Koe mahaki ia o halanga tu uofí, urinary tract infection, pe UTI, ko mahaki ia i he mimí pe koe tu uofí, urine o wī. Oku fakamatala ai UTI e taimi oku aluai ai Faka-Pilitāniá me he tu'umama'o ki he halanga tu uofí, urethra mo e tanga mimí, bladder. Ko ngaahi mahaki UTI, ko ngaahi tupu anga angamaheni ia o e mofí i he whānau iikí mo e fanga ki i pēpeé. E lava ke hoko ai UTI ko a whakautua whakatu'u tāmaki Kapau e ikai ke whaito'o. Kapau oku ke fakakaukau oku puke a ho tamá i he UTI, si o leva ki ha tokotaha ngāue palofesinale ki he mo'ui leleí. E lava ke mau e he fanga ki i pēpeé mo e fānau oku puke i he UTI, ai ngāhi whakailonga ko e ni, mofí, lua, ite ita vave, ongo i puke pe sii ai vi. Mole ai ua Vakai, pe kovi ai kai. Langa kete. Mamahi ai tu uofí. Fie mau ke hoko ai tu uofí. Tai amenekina ai mohe viku, pe viku i he lolotonga e taimi aho. Iai ai toto i he tu uofí. Koe whaunga pe ke ilo o whakapapau iai pe oku puke a ho tamā i he UTI, ko hono sivi a ene tu uofí. E lava e ho tokotaha ngāue palofesinale ki he mo'ui leleí, o whakotu'u ke whakahoko hano sivi ai tu uofí a ho tamā. Ko antibiotics ai whaito'o ki he ngāhi mahaki UTI. Kapau oku puke a ho tamā i he UTI, whakaai ke inu lahi ange ai vai. Te ke lava o oange hapanatolo, paracetamol, kapau o ikai ma'u e ho tamā ha fie mālie. Koe fanga ki i pēpeé o ku sii hifo i he māhina e tolu, mo e whānau o kuongo i puke, o ku totonu ke ave ki nau tolu ki e whale mahaki, ke whaito'o a UTI. I hona whaito'o, te ke lava ai o amanaki atu e sai au pito pē a ho tamā ia a koe.